ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa e tauhi lotu, kau taki lotu, pea mo haʻa tauhi fonua. Pea pehē ki he Tonga kotoa pē, ʻoku ke mamata mai ki he polokalama ko ia ʻa e Fafangu ʻo Saione, ki he uike ni ko eni pea mo Faifekau Salesi Vaka. Ke ma ʻoatu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni pea mo e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Ko fē feituʻu ʻoku ke lava ʻo mamataʻi mai ʻetau polokalama, ʻoku ʻoatu e talitali loto fiefia, loto māfana kiate koe ʻi he houa ko eni. ʻI he houa ni foki ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa e faifekau pea mei Senē ʻAositelēlia, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni. Faifekau pea mālō e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. Faifekau, fēfē hake ʻa e tuʻu ʻa e kolo ko Senē, Kolomuʻa, pea pehē foki ki he fāmili ki he houa ni, aʻu mai ki he uike foʻou ko eni. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO makatuʻunga koeʻuhi ko e polokalama ʻo e uike foʻou ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻeta kei lava femātaaki ʻi he ope, koeʻuhi ke fakakakato ʻa e ngāue naʻe ui ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻi hono fakamaama pe ko hono tokonia mo fakamoʻui ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻE Solo, ko e fonua ni ʻoku kiʻi tolotolonga mai ʻemau kiʻi ʻuhoʻuha, ka ko e meʻa pē ʻoku mau fakatauange pē koeʻuhi ke ʻuhoʻuha pē ʻo ngata hē ʻo na toe tō mai ha vai ke fai ha toe tāfea foʻou. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, he meʻa ʻa ia ʻoku kiʻi tolonga mai pē ko e meʻa ko e lele eni uike ua pe tolu hokohoko, ʻa e ʻahā pē mo puli e laʻā, ka lahi ange pē ʻene malumalu, pea mo e tōtō kaki mai pē ʻa e vai, ʻafua, ʻuha, ʻafua, ʻuha. Pea ko e tuʻunga ia ʻo e ʻea ʻi he fonua ni ʻe Solo. Ko e kau mahino pē ʻoku kei māfana pē ʻa e funga ʻo e fonua. Ko e fāmili kuo mau ʻosi foki foki ʻapi ʻo fai hono fakamaau māmālie mai ʻo e kiʻi palepale koeʻuhi naʻe lahi ngaahi meʻa naʻe ʻalu ia ki he veve, koeʻuhi foki e taʻeʻaonga ia ʻi he vai ko ē naʻe tō. Pea neongo kuo ngaohi ʻo fakaʻofoʻofa e fale, ka ʻoku mau ongoʻi pē ʻoku teʻeki ai ke mau tokamālie e nofo he meʻa ʻe Solo. Ka neongo ia kuo fiefia e fanga mokopuna he ō mai ʻo foki ʻapi. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fāmili, moʻui lelei pē ʻa ʻAna, pea mo e fānau, pea ko ia ʻe Solo, mālō ʻaupito kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito ʻe Faifekau, fakafiefia foki ko e ʻuhinga ko e mahino kuo ʻosi ʻete ʻaho pea mo e ngaahi uike, ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e tāpuaki ko ia moʻui, pehē ki he fāmili mo e ongoongo kuo ke tuku mai pea mei Senē ʻAositelēlia. ʻI he kimuʻa ke ta hoko atu ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ki he tohi ko ia kuo ta aʻu ki ai. Ka ʻoku kole pē ha kiʻi ʻuluaki miniti ʻe 8 pe 10 ke ta kiʻi sio muʻa ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga, ʻetau Fale Alea, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai, ko e ʻuhinga he ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku hoko, ʻoku fai hono talanoaʻi ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e vakai ko ia mei he folofola pea mo e ngaahi vīsone, ki he ngaahi meʻa ko eni kuo tau aʻu ki ai pe ʻoku nau fenāpasi mo e ngaahi meʻa ko ia kuo ʻosi tala mo ʻosi tohi ko ia naʻe ʻoatu he ngaahi polokalama kimuʻa pea mei heni ʻi he ngaahi polokalama ko ē kuo ta ʻosi fakahoko. Ko e tuʻu ko ē mei Fale Alea, ʻa ia kuo ʻosi mahino ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku fai ki ai e talanoa ʻi Fale Alea, ʻi he meimei maʻu e tokanga ko ē ʻa e ngaahi talanoa, naʻa nau mei nofo nautolu ia ʻi he mahuʻinga ko ē ʻo e ngaahi lea fakaʻapaʻapa, pea mo e ngaahi lea ʻoku fakamātatuʻa ʻoku ngāueʻaki, kuo mahalo ko e lāungaʻi eni ʻo e fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7, pe ʻoku lāunga eni ʻe fiha ʻoku fakahoko ko e ʻuhinga ko ʻene ngaahi lea ʻoku ne ngāueʻaki ʻoku fakamātatuʻa, ʻoku ʻikai ke fakaʻapaʻapa. Pea ʻoku fai e ngaahi tautea ko eni naʻe fakahoko, Ka ko e meʻa ʻoku mālie heni ko e tautea naʻe ʻaho ʻe fitu, ka naʻe tuʻutuʻuni he sea ki he fakafofonga ke foki pē ki Fale Alea ʻosi ʻaho ʻe nima, ʻa naʻe foki he Mōnite ʻo hoko atu ʻene ngāue faka-Fale Alea, pea fai hono tuʻutuʻuni mamafa ki ai, ko e ʻuhinga ʻe toe lahi ange tautea ʻi he ngaahi lea ko ē ʻoku ne ngāueʻaki kapau he ʻikai ke fakaʻapaʻapa ʻi he ngaahi lea ko ē ʻoku ne ngāueʻaki. Ko e taha foki e fakaʻapaʻapa faifekau ʻi he taha ia ngaahi meʻa ʻoku kau ia he faʻi kavei kaula mo e ngaahi moʻui ko ē ʻa Tonga, mo ʻetau anga faka-Tonga, ʻoku kau e fakaʻapaʻapa ʻi he taha e ngaahi afo ko ia, ko e ngaahi pou tuliki ko ia ʻetau nofo faka-Tonga. Ka ʻoku fiemaʻu he Fale Alea ke kei nofo maʻu pē ʻa e ngaahi alea mo e ngaahi femeʻaʻaki ʻi he foʻi pou tuliki ko ia. Ka ʻoku fēfē anga hoʻo vakai mei he folofola ki he mahuʻinga ko ia ke tau muimui ʻi he ngaahi tuʻunga pehē ange ko e fakaʻapaʻapa ʻoku ʻi ai haʻane tokoni lahi ki heʻetau ngāue faka-Fale Alea, pe ʻoku ne uesia ʻi heʻetau ngāue faka-Fale Alea, pe ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ia he folofola e ngaahi meʻa ko ia, pe ʻoku tokoni e folofola ki hono poupouʻi ke toe mālohi ange ʻa e ngāue ʻetau kau politikale ke nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi lea ʻoku taau pea mo fakaʻapaʻapa ʻi he nofo faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo pea ko e tuʻunga faingataʻa ʻaupito, ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa e fale he ʻaho ni. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ta foki ki he polokalama ko ē naʻa ta kamata mai ko ʻeta hanga ʻo tō ʻa e ngaahi pou e konisitūtone mei he unu e pou kotoa pē konisitūtone mei he Tohi Tapu. ʻA ia naʻe kau ai foʻi lea ko ena ko e fakaʻapaʻapa. Naʻa ke manatuʻi, kapau te ke foki ai te ke manatuʻi pē, naʻe ʻi ai ʻeta polokalama naʻa ku fakamatala ai fakaʻapaʻapa. Pea ko e palopalema ko ē ʻo e ngāueʻaki e foʻi fakaʻapaʻapa ko ia, ko e ʻuhinga e foʻi fekau ka piveni mei he vīsone. Pe ko e, ta ʻai pē hono lea ko ē ʻoku kiʻi mafamafa ange, ko e fekau ʻa e Laumālie ʻi he maʻu fakahā ke tala ka piveni, ko e hā e fekau ke u ʻalu mo ia ki he fale. Ko e fakamatala ko ē ʻa e vīsone ko ē naʻa ku mamata ki ai ʻi he pongipongi 19 Nōvema ʻo e 2021. Ko e ʻo ʻave, ko e foʻi lea naʻe pehē, ʻalu ʻo ʻave fakaʻotua, toʻo e fakaʻotua mei muʻa ʻo ʻave, mei mui ʻo ʻave ki muʻa. Ka ke hanga toʻo ʻa e fakafonua mei muʻa ʻo ʻave ki mui. Sio ko e foʻi vīsone, ko e foʻi fekau ia mei he Laumālie ka piveni. ʻI he ʻaho 19 Nōvema 2021. Kapau te ke kumi he polokalama ʻe maʻu pē ai. Pea ko e foʻi taumuʻa ia e foʻi fekau. Ko e ua e foʻi fekau. ʻOku ʻi ai e foʻi polokalama naʻa ku lea hangatonu atu ai heni ʻi heʻeta polokalama. ʻOku ʻi ai e palopalema ʻoku ʻomai he Laumālie ki he palēmia e ʻaho ni. Ko e palēmia, ko hono mahaki, hūfanga he fakatapu, pea tapu ange pea mo e palēmia, kau ʻoatu ʻe au e lea māʻolunga taha he tala, he fakahā ʻe he Laumālie. Ko e palēmia fakafieʻeiki. Solo, ka ʻi ai ha taki fakafieʻeiki, kuo pau ke anga fakaʻeiʻeiki e kau muimui. Ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū, Solo. ʻO ʻikai haʻu hono tuʻunga tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻeiki ʻo e ngaahi ʻeiki, kae haʻu ia ʻo tuku ia ʻe ia, kae haʻu ia tui e teunga e sevāniti. Ko e langa ʻo ha puleʻanga, pe ko e langa ʻo ha siasi, pe ko e langa ʻo ha fāmili, ʻoku langa ʻaki ʻa e moʻui fakasevāniti ʻa hono taki. Kapau ko e langa fāmili, kuo pau ke aʻu e taki ia e fāmili ki he sevāniti. Ka ko hono lea ko ē he palōveape ʻoku pehē, hangē ha ʻakau tuʻu veʻehala. ʻE haʻu e fakatehina ʻo tā ai. ʻE haʻu e fakatuofāfine ʻo tā ai. ʻE haʻu e fakamokopuna ʻo tā ai. Ka ko ia e ʻulumotuʻa, fāmili melino moʻoni moʻoni ia, Solo. Ko e palopalema e fale, Solo. Kuo ʻosi fakalele fakafieʻeiki e fale ia. Ko e ʻuhinga naʻe fakamanatu ai ʻe Tupou ʻUluaki. Kapau te mou tui e teunga homou houʻeiki ʻo hū mo ia ki he fale, ʻikai ke mou vāofi mo e kakai. Ka te mou hanga fanauʻi ha mala lahi fakaʻuliʻulia ke fakaʻauha e fonua. Hōsea vahe 4 veesi 6. Ko hono moʻoni ia Solo. ʻOku fiemaʻu e palēmia ke ne tui vete hono tuʻunga fakafieʻeiki, ka ne tui e teunga sevāniti. Pea mo e minisitā kotoa pē, pea mo e fakafofonga Fale Alea kotoa pē. ʻOku fiemaʻu ke nau tui ʻenautolu ha teunga foʻou, kae aʻusia ʻe he fonua melino. ʻE Solo, ko e lea moʻoni eni ia, pea tau mai ā, ko e lea ia ʻa e motuʻa ni, pe ko e lea ʻa taua. Ko e lea eni ia he maʻu fakahā. Palēmia fakafieʻeiki, pea ko e meʻa leva ʻe hoko, heʻikai toe lava ha kiʻi foʻi lea ia. Solo, ka kiʻi tuʻu hē kau kiʻi fakamanatu atu e meʻa ʻoku ʻomai he Laumālie kiate au. ʻOku ʻikai ko e kapekape ia ʻa e lea ko eni ʻoku tau fāliunga holo ai. Ko e kapekape ko ē ʻa Tonga ʻoku kehe ia ki Haʻamoa. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Te tau puʻaki atu ʻetau tokoluʻi ia ʻetau foʻi lea taʻetaau, ʻoku ʻuhinga lelei pē ia ki Haʻamoa. ʻOku ʻuhinga lelei pē ia ki fē. Sai, tau okofi e Tohi Tapu mo e loloto mo e ʻelitoʻi moʻoni e Tohi Tapu. Ko e hā e ʻuhinga e foʻi lea ko e kapekape? Ko eni Solo ko hono tali eni. Ko e lea ʻa e ngutu ʻi he angahala ʻo hoa mo e loto. Pea kapau ʻoku lea ʻa Piveni he meʻa, ko e paʻanga, hangē hoʻo faʻiteliha ko e paʻanga hoʻo fanga kui, pe ko hoʻo kui. Tala mai pē, ʻoku sivi e kapekape mei fē, ʻoku sivi mei he loungutu ʻo Piveni, pe ʻoku sivi mei he loto ʻo Piveni. Pea kapau naʻe puʻaki ʻe hono ngutu ʻaki heʻene loto mamahi, kae ʻosi ko ia ʻoku fakatoka pē ʻa e melino ia hono loto mo e laumālie, ʻoku ʻikai ko ha foʻi kapekape ia ʻene pehē atu kui. ʻE Solo, ʻoku ou manavasiʻi au naʻa faifai ange kuo tau, ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo fehangahangai mo ʻetau fakaʻapaʻapa, mo ʻetau faifekau. Te nau toho mai e meʻa ʻo ʻomai maumau taimi Solo. Teʻeki ai ke ʻi ai ha Fale Alea maumau taimi. Mole, meʻa ena ʻoku ui ko e kai paʻanga. Ko e meʻa ena ʻoku ui ko e kai moʻui. ʻA ʻenau aleaʻi, aleaʻi kiʻi kupuʻi lao ko e pea mo e ʻoku, mo e naʻe, mo e meʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻīsiu mamafa ia ke nau ʻalu ki ai. Lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he tufunga lao, ko e loea eni. Ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu e moʻui taʻengata? Talaange ʻe Sīsū, kuo ke ʻosi ʻilo pē lao. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto. Tauhi ʻa ho kaungāʻapi. ʻOfa ki ho kaungāʻapi, talaange ʻe he tufunga lao, Sīsū, ʻosi talu ʻeku kei siʻi mo ʻeku talangofua ʻo tauhi e lao. Lea mai hono ngutu ʻona hē, kae kapekape mai hono loto ʻona hē. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e kapekape Solo. Ko e kapekape, ko e fepaki hoto loto mo e Laumālie ʻo Sīsū. Pea ko e foʻi lea eni ʻa e tangata he meʻa, pea ko hai ai hoku kaungāʻapi? Solo, ko e tufunga lao eni. Ka ko e ui ko ʻene fie fakatonuhia, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e kapekape. Pea ke fakatokangaʻi, ʻoku tonu ke toe fakafoki e kau Fale Alea ia ke ʻave ia ki he kinitakāteni ke akoʻi mei ai. Fakaʻapaʻapa lahi au ki honau mataʻitohi mo honau toketā. Fakaʻapaʻapa lahi au, ka ko e anga ko ē ʻenau fakataha ʻi Fale Alea, ʻoku ʻosi kite mai pē Solo kau tala atu e meʻa ko eni. ʻI he kamataʻanga ʻeta polokalama, kamataʻanga ʻeta polokalama naʻe fakatokanga ai ʻe he tokotaha ʻi heʻema fai polokalama ke tokangaʻi e kau fili tauʻatāina. ʻOku ke ʻilo e palopalema ko ē ʻoku hoko ʻi Fale Alea, heʻikai pē toe melino e Fale Alea ia. ʻOku taha pē ʻuhinga ʻe melino ai e Fale Alea. Ka fakakaukau e kakai, ʻa e kakai ʻoku nau teuteu ke fai e fili fakapotopoto. ʻOku ʻikai ko e fili fakapotopoto ʻa e kau fakafofonga. Ko e ivi, mo e mālohi, mo e mafai ko ia ʻoku ʻi he kakai. Ke fakakaukau ai e kakai ke nau fili ki ha kakai ʻoku nau poupouʻi e pule lelei. Paati pē taha ʻoku ne poupouʻi e pule lelei. Paati ko ia ʻa e ʻOtu Motu Angaʻofa. Pea ʻoku ʻikai ke u kau au ki he paati ko ia, ka ʻoku ou nofo he Tohi Tapu ko e fakamaama. ʻOku ou fakamaama ki he tafaʻaki ʻa e tukufonua, ʻoku ou fakamaama ki he tafaʻaki ko ē. Ko e tafaʻaki ko eni kapau ʻe ʻikai fakakaukau e kakai ke nau fili fakapotopoto. Fehuʻi leva mei he polokalama ni. Ko e hā e ʻuhinga e fili fakapotopoto? Ko e fili fakapotopoto, ko ʻenau fili ki he pule lelei. Ko hai ʻoku pule lelei? Ko e group ʻa e PATOA. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻuhinga ia e longoaʻa ʻoku fai he Fale Alea, Solo. Ko e longoaʻa, ko e feinga atu. Solo, ʻoku faʻahi ua e fale taimi ni, ko e faʻahi ʻa e kau drugs, mo e faʻahi ʻa e kau tui ʻOtua. Pea ko hono faingataʻa, he ko e ngaahi mafai lalahi ʻoku nofo ʻi he paati ʻa e drugs. ʻA ē ʻoku tau feinga atu ko ē ke fai mo fakaʻauha ʻa e meʻa ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fekau ko ē, fakamāʻopoʻopo e PATOA kotoa pē, 2025, fakafoki ʻa Siaosi, fakafoki ʻa Semisika, fakafoki ʻa e kau tangata naʻa nau longoaʻa mai fakataha mo ʻAkilisi, he ʻoku ʻi ai ʻenau taukei. Solo. Ngalo ia au ia ki heʻeta polokalama. ʻE Faifekau, ʻa e meʻa ʻoku mālie ʻaupito he fakamatala ko ē, ʻoku ou tui ʻoku mahinoʻi pē ʻe he kakai ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ke fai. Ko e konga eni ʻoku mālie ʻe taha ai ʻa e vīsone. He ʻoku fakakaukau atu ʻaʻaku pea mo e kakai tokolahi. ʻOku kau foki e tama palēmia ko eni, ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻa nau sio he taimi naʻe fili ai ke palēmia. Ko e tama fakatamaiki foki ʻa e palēmia ko eni. Ko e tama manako ʻalu ki he kakai, fakatamaiki feohi mo e kakai ʻi he lēvolo ʻo e kakai, fakatamaiki pehē. Ka naʻe sio e niʻihi ʻe hoko ʻa e palēmia, ʻa ʻene fakatamaiki ko ha makatūkiaʻanga ia ki he puleʻanga ʻoku ne tataki. Ka ʻoku hā mai he taimi lahi ia, ʻoku hoko hono natula pehē ko e tokoni lahi ia kiate ia. Ka naʻe haʻu foki ko ia e polokalama ia ko eni Fafangu ʻo Saione, pe ko fē taimi naʻa ta fai e foʻi polokalama ko ia, ʻoku ke ʻomi ʻe koe e foʻi vīsone ko ia, ʻo talamai ko e palēmia eni ʻoku fakafieʻeiki. ʻO hangē ʻoku fesituaʻaki foki e foʻi vīsone ia, pea mo e meʻa ko ē ʻoku sio ki ai e kakai ʻi he ʻulungaanga ʻo e palēmia ko eni ko e tama ʻoku manako ʻi he fakatamaiki pea mo e feohi mo e kakai, ʻi he lēvolo ko ia pea ʻoku saiʻia ai hono vāhenga, tokolahi taha hono vāhenga, faingataʻa ke tō he fili mei he vāhenga ko ia. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ʻe Faifekau, ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki he ʻū puipuituʻa ko ia. ʻOku tokanga ki he tuʻu ko ē, ʻomi ko ē e foʻi vīsone, ʻoku ʻuluaki tuʻu fehangahangai pē ia mo e natula ko ē ʻoku sio ki ai e kakai ʻi he palēmia, ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni ʻoku toe mālie ange. ʻA e taimi ko ē ʻoku aʻu mai ai. He taimi ni naʻe toe liliu foki ʻa e fakamatala naʻa ke ʻomai Faifekau, ka ʻoku ʻi ai hono mālie ʻeku vakai ki ai. ʻIa, ko hono ʻuhinga foki Solo, ko hono mālie, he neongo ʻoku kona pe ʻoku fefeka e foʻi ʻuluaki fekau, ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai e vahaʻa taimi ʻoku fakaʻatā he Laumālie ke tau luelue, koeʻuhi ka tau fakamoʻoni. ʻOku kehe ia mo tautolu. Ko tautolu ia ko e papū pē ko ē ke lea ko ʻene ʻalu atu pē ko ia kovi mo e lelei. Ka ke fakatokangaʻi. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne toka ʻafioʻi ʻe ia ʻa e taʻu ʻe 1000 kimuʻa. Pea ko e taʻu ʻe 1000 kimuʻa, kuo ne ʻosi fakamatala, pea kuo ne ʻomi kakato pē fakatokanga ki he palēmia, koeʻuhi, he ko ʻene tāketi, mo ʻene ka aʻu ki he tuʻunga pule, ʻoku ʻi ai hono natula vaivaiʻanga ko e tangata ʻe fakafieʻeiki. Sio ki he natula lea lelei ʻa e Laumālie. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko ha lea ia ke kape atu ʻa taua ia ki he palēmia. Ta fakahoko ʻe taua e fekau, he ko e kakai te nau fakamoʻoni, ʻoku ʻikai ko taua te ta fakamoʻoni. Pea ko e taha ia ʻa e meʻa ʻe Solo, ko e palopalema lahi ʻa e fonua. Ka ʻalu hake ʻa e taki fakafieʻeiki, ʻe fakafieʻeiki e kau minisitā. He ko ia foki ʻoku pule, Kapau ʻoku koviʻia pē kiʻi foʻi lea lelei ʻa Piveni. ʻOku ʻikai ko hono loungutu, ka ko hono loto. Solomone lau e finemotuʻa Niua, ē? Tou loto pē. Sai pē tou loto, sai tou ngāue. Pango ʻohua pē tou loto, fulikivanu e tou ngāue. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e konga ia ʻoku, konga ʻuluaki ʻeta polokalama. Ka ʻoku hangē ko e moutolu, mou fanongo ʻi he polokalama Fafangu ʻo Saione. Ko e ma kiʻi afe pē maua ki ai ke tau kiʻi laveʻi atu pē, ko e hā e tuʻunga ʻoku luelue ai ʻa ʻetau tuʻunga fakapolitikale he fonua, ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ne tataki hotau fonua. ʻA kiʻi miniti pē ia 5 pe 8, ka ma foki maua ki he folofola, he ʻoku ou tui ko e uho ia pea mo e ʻelito e polokalama Fafangu ʻo Saione, ke tau foki ki ai ʻo sio ki ai. ʻA ia Faifekau, ko e uike kuo ʻosi naʻa ta ʻosi kamata foki he tohi ko e Ngaahi Saame. Naʻa ta kiʻi kamata pē ai ʻo hunuki ai. Ko e ʻaho ni mahalo te u toe fakafoki atu kiate koe, ke hoko atu hoʻo fakamatala ai ʻi he tohi ko e Ngaahi Saame. ʻIo, mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou lau eni ko e faingamālie lahi koeʻuhi ke fakakakato ai ʻa ʻeta polokalama anga maheni ko ia ko ʻeta hanga ʻo vete, fakavetevete, puipuituʻa fakapotohi, koeʻuhi kae lava ke makatuʻunga pea maama lelei ʻa e malanga. Koeʻuhi pea mo ʻete vahevahe, pea mo ʻete talanoa melie ʻi he folofola. Pea neongo naʻa ta lele ʻi he Sāpate, ʻi he meʻa, ʻi he Pululu uike kuo ʻosi, naʻa ta ʻosi lave ai ki he ʻuhinga e foʻi lea ko e hingoa ʻo e Saame, ko e foʻi lea faka-Kalisi ia, pea ʻoku ʻuhinga ia ki he hivaʻi ʻo ha meʻalea filo, pea ʻalu ʻo fakataha mo e hiva ʻa ha kau hiva. Pea ko e ʻikai ngata ai, ka ko e ngaahi Saame naʻe fatu foki e ngaahi Saame ia, ko e ngaahi maau, ko e ngaahi taʻanga, ko e ngaahi lotu, ko e ngaahi hiva, ko e ngaahi meʻa pehē ʻa e Saame. Naʻa ta aʻu mai ai koeʻuhi ʻo fakamahino ki he tuʻunga ʻo e tohi Saame, ko e Tohi Tapu ia ʻa e kau Siu, pe ko e tohi himi ia ʻa e kau Siu. Pea ʻoku maʻu e foʻi lea ia ko ia, pea mei he foʻi lea faka-Hepelū ko e Tehilimi. Ko e Tehilim, ko e Tehilim. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻi he lea faka-Hepelū, ko hono ʻuhinga ko e fakafetaʻi, pe ko e hiva ʻo e fakafetaʻi. Kae kehe ko e Supiesi, naʻa ta lave ki ai, ʻi he ngaahi hiva ʻo e fakamālō. Ko e Supiesi ʻa e tohi Saame, ko e ngaahi hiva ʻo e fakamālō. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi, ko e tokolahi ʻoku nau tō kehekehe ʻa e kau fatu hiva. Pea te ta lave leva ki ai Solo fakavavevave pē, ka ta ō ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻo e tafaʻaki ko ē naʻa ta ngata ai ʻi he uike. Ko e kau faʻu ko ē ʻa e tohi Saame, ko Tēvita, ko ʻĒsafe, ko Hēmani, ko ʻEtani, ko Mōsese, ko e Haʻa Kola, pea mo e kau tangata ʻiloa, hangē ko Solomone, Hesekaia, ʻEsela, Hakeai, pea mo Sākalaia. Ko e meimei, ko e foʻi Saame ʻe 150 ko eni, ʻoku vahevahe ai e kau tangata ko eni. Ka ko Tēvita ʻa e lahi taha ʻoku feʻunga ia mo e foʻi Saame ʻe 73. ʻA ia ko e 73 ko ia, ko e ngaahi Saame mahino ʻaupito eni ʻa Tēvita. Saame 3 ki he Saame 9, Tēvita kātoa. 11 ki he 32, Tēvita kātoa. 34, Tēvita. 51 ki he 65, Tēvita. 68, Tēvita. Ki he 70, Tēvita. 86, Tēvita. 101, Tēvita. 103, Tēvita. 108 ki he 110, Tēvita. 122, Tēvita. 124, Tēvita. 133, Tēvita. 138 ki he 168, ki he 68. ʻA ia ko e Saame kātoa, kātoa ia ko ia, Saame kātoa ia ʻa Tēvita. ʻO aʻu foki ki he 110, 122, 124, 133, 138. Ko e Saame ʻa ʻĒsafe, ko e foʻi Saame ʻe 12. Foʻi Saame ʻe 12, pea ʻoku tohi pē ia he Tohi Tapu Solo ʻi ʻolunga, ko e fatu eni ʻa ʻĒsafe. Ka ʻoku feʻunga foʻi fatu fakakātoa ʻa ʻĒsafe, ʻene foʻi taʻanga ʻoku ʻi loto he tohi Saame, ko e foʻi taʻanga ʻe 12. ʻA ia ko e Saame 50, pea kamata he 73 ki he 83, ʻĒsafe kātoa ia. Ko hēmani, ko ʻene foʻi Saame ʻe taha. ʻA ia ko e Saame 88, vahe 88, ko e foʻi Saame ia ʻa Hēmani. Ko Hēmani, ko e taha punake pē ia ʻi he kau hiva ʻa ʻĒsafe. ʻEtani, ko e tokotaha punake pē mo ia ʻi he kau hiva ʻa ʻĒsafe. 88 ʻa Hēmani, pea 89 ʻa ʻEtani, Mōsese ko e 90, Haʻa Kola, foʻi Saame ʻe 10, 42 ki he 49, pea mo e 84, 85, pea mo e 87. Kātoa e ngaahi foʻi Saame ʻe 10 ko ia, ko e fatu ko ia ʻa e Haʻa Kola. Ko e Haʻa Kola, koeʻuhi ko e hakohako ia e kau Līvai, pea ko e fāmili pē ia, ko e tukuʻau mai pē ia meia Mōsese mo ʻĒlone. Pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi, ko e kau tangata ʻiloa hangē ko Solomone, lahi ʻene ngaahi Saame ai, Hesekaia, ʻoku ʻi ai ʻene Saame, ʻEsela, ʻoku ʻi ai ʻene Saame, Hakeai, ʻoku ʻi ai ʻene Saame, Sakalaia, ʻoku ʻi ai ʻene Saame. Kātoa, kātoa kau faʻu taʻanga ko eni, foʻi Saame 150, ʻoku nau vahevahe ʻa e ngaahi foʻi fatu Saame ko ia. Naʻe fatu fakakū e tohi ni, ʻoku ʻikai fakapapauʻi pe ʻoku hā ʻa e taʻu naʻe fatu ai ʻa e tohi ni. Ka ʻoku mahino pē ia, ko e fatu ʻi he ngaahi teauʻi taʻu kimuʻa. ʻO hangē pē ko e 119, ko e Saame ko ia, 119, ko e Saame ʻiloa ia, ʻoku aʻu ia ki he teau tupu ʻa hono foʻi veesi. Ko e faʻu ia ʻa ʻEsela, 119. Pea ʻi he taʻu ʻe 1000 hili ʻa hono fatu ʻe Mōsese ʻa e Saame 90. Naʻe tātānaki fakataha e ngaahi foʻi Saame foʻou, ʻa ē naʻe fatu fakakuonga. ʻOku ʻi ai ʻa e tui pea mo e fakamoʻoni pau, naʻe fatu fakakulupu, pea tātānaki ia ʻo vahevahe ki he ngaahi kulupu lalahi. ʻE Solo, mahalo naʻa ta lave meʻa ko eni he uike kuo ʻosi, ka ʻoku sai pē koeʻuhi ke ta toe hanga toe kiʻi fakamaama ange he polokalama ko eni. Naʻe faingataʻa leva ki he ngaahi kau taʻanga fatu Saame, ke tuʻu kehekehe ʻa ʻenau ngaahi Saame ʻi heʻenau ngaahi ʻuhinga kehekehe, toʻu tangata kehekehe, taimi kehekehe. Ka naʻe ngāue leva e kau fakatotolo ia ke nau hanga nautolu ʻo fakatotolo e foʻi Saame kotoa pē, mo hono ʻuhinga, mo hono supiesi, ʻo nau hanga nautolu ʻo vahevahe ki ha kulupu lalahi ʻe nima. ʻA ia ko e foʻi kulupu lalahi ʻe nima ko ia, ʻi hono tātānaki ko ia, naʻe mahino ʻaupito, ʻa ia ko e ngaahi Saame eni kimui ʻaupito, ʻaupito ia. Naʻe tātānaki ʻe Solomone ʻa e kulupu ʻuluaki, fāmili ʻo Kola ʻi he haʻa Līvai ʻa e kulupu ʻe taha, Hesekaia ʻa e kulupu ʻe taha, ʻEsela mo Nehemaia ʻa e fā pea mo e nima. Ko ʻene kakato ia ngaahi foʻi kulupu, ʻa ē naʻa nau hanga ʻo vahevahe ʻa e Saame ke faingofua ʻa ʻenau hanga ʻo kumi ʻa ha foʻi taʻanga, pe kumi ha foʻi hiva, pea nau vave ʻenau maʻu. Koeʻuhi he, hangē pē haʻanau fokotuʻu ha ngaahi supiesi ʻe Solo. ʻA ia nau vahevahe lalahi ʻo puka ʻe nima. Puka ʻuluaki, ngaahi Saame kau ki he tangata. Saame kotoa pē ʻoku kau ki he tangata, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki ki he vahe 41. ʻA ia ko e foʻi vahe nima lalahi pē. Puka hono ua, ko e ngaahi Saame kau ki he puleʻanga ʻo ʻIsileli. Maʻu kātoa ia ʻi he 42, hoko atu ia ʻi he 41. Manatuʻi ko e ʻuluaki ki he 41, ʻa puka ʻuluaki, ʻuluaki ki he 41. 42 leva ia ki he 72, ko e Saame kotoa pē fekauʻaki mo e puleʻanga ʻIsileli, maʻu ia ʻi he 42 ki he 72. Puka hono tolu, ko e ngaahi Saame kau ki he hū, pe ko e lotu. ʻA ia naʻa nau tātānaki e ngaahi taʻanga lotu, taʻanga fakafetaʻi, fakalaumālie, meʻa fakalaumālie. Nau fakamāʻopoʻopo ia ki he vahe 73 ki he vahe 89. ʻA ia ko e kulupu ia hono tolu. Kulupu leva hono fā, ko e ngaahi Saame kau ki māmani. Saame kotoa pē ʻoku fakamatala fekauʻaki mo māmani, mo natula, mo e meʻa kotoa pē ʻo e māmani, maʻu ia 90, Saame 90 ki he 106. Pea 107 leva ke fakaʻosi ki he 150, ko e ngaahi Saame kau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi Saame 107 ki he 150, ko e puka hono nima ia, pe ko e puka fakaʻosi, ʻa ia ʻoku maʻu ai, ʻa ia ko e ngaahi Saame kotoa pē felāveʻi mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e sio fakaikiiki pē ko hono toe, ko ʻeta toe hanga eni ʻo fakavetevete ange ke momo iiki ange ʻa e foʻi vahevahe lalahi ko ia. ʻA ia ko e puka ʻuluaki, fekauʻaki mo e tangata, Saame 1 ʻuluaki ki he 41, ʻoku ʻi loto leva ai e ngaahi fakamatala, ko e monūʻia pe fiefia ʻa e tangata, ko e tō ʻa e angahala, ko e tō ʻa e angahala ki he tangata, ko e kovi fakaʻaufuli ʻa e tangata, ko e fakahaofi ʻo e tangata ʻia Kalaisi. ʻA ia, ko hono vahevahe ia, vahe 2 ki he vahe 8, ko e tō ʻa e tangata ki he angahala. Vahe 9 ki he veesi 15, ko e kovi fakaʻaufuli ʻa e tangata. Vahe 16 ki he vahe 41, ko e fakahaofi ʻo e tangata ʻia Kalaisi. ʻI he puka hono ua, hono toe fakaikiiki ange, ʻa ē ʻoku na ta lave ki ai, ki he puleʻanga ʻo ʻIsileli, vahe 42 ki he vahe 72. Ko hono toe fakaikiiki ki he konga lalahi ʻe tolu, ʻuluaki, ko e ʻauha ʻo ʻIsileli, maʻu ia he 42 ki he 49. Ko e huhuʻi ʻo ʻIsileli, 50 ki he 60. Ko hono huhuʻi ʻo ʻIsileli, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, maʻu ia 61, vahe 61 ki he vahe 72. Ko e puka hono tolu foki naʻa ta pehē ko e hū. Ko e hū, ʻa ia ko e Saame 73 ia ki he Saame 98. Ko hono toe, ko hono fakamatala ʻoku pehē, ʻoku meimei lea e ngaahi Saame kotoa pē ki he kulupu ko eni, kau ki he fale ʻo Sihova, pe ko e potu tapu. Ko e fakaʻilonga ʻo e temipale, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e kakai Siu. ʻOku ʻikai ke ʻomai ha ngaahi foʻi topic, pe ko ha ngaahi foʻi aim, pe ko ha ngaahi foʻi term ia hena, ka ʻomai pē ia ko e kiʻi foʻi fakamatala, hangē ha kiʻi foʻi article. Ko e puka hono fā ko e ko māmani, maʻu ia he 90 ki he 106. ʻA ia ʻoku vahe lalahi, konga lalahi ʻe tolu, ʻa e 90 ki he 106. ʻA ia ko e Saame foki ia he puka fā naʻa ta pehē ko e ko māmani. Ko e fiemaʻu tāpuaki maʻa māmani. Ko e nofoʻaki tali tāpuaki maʻa māmani. Ko e kaungā fiefia he tāpuaki maʻa māmani. Maʻu kātoa ia ʻi he 90 ki he 94, 95 ki he 100, 101 ki he 106. Puka hono nima leva, ko e puka fakaʻosi ia, ʻa ia ʻoku ta lave ki ai, naʻa ta pehē foki ko e puka hono nima ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Saame 107 ia ki he 150. ʻA ia ko hono toe vahevahe ke toe momo iiki ange mo lalahi mo toʻo mahino ange ʻa e anga e tuʻu ʻa e 107 ki he 150, ʻuluaki. Ko e ngaahi fakafetaʻi mo e fakahaofi ʻi he kuohili pea mo e kahaʻu. Ko e taha, ko e Saame ʻa Hāleli ʻa e ngaahi hiva ʻo e fakafetaʻi, hivaʻi ʻo e ngaahi kātoanga. Ko e tokotaha ena ʻoku hā mai hena, ʻa ia kimui ʻaupito ia, tangata ko eni ko Hāleli, ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻene ngaahi faʻu ʻana ia fakahiva, ʻoku manakoa ʻo ngāueʻaki ʻa ʻene ngaahi faʻu, mo ʻene faʻu taʻanga, ʻa ʻene faʻu hiva, ʻa e fakafetaʻi mo e hivaʻi ʻo e ngaahi kātoanga. Maʻu ia ʻi he Saame 113 ki he 118. Ko e taha ko e ngaahi hiva ʻo e ʻalu hake. Ko e foʻi Saame ʻe 12. Pea ʻoku ui e Saame ko ia ko e Saame ʻo e ʻalu hake. ʻOku meaʻi pē ia he kau Kalisitiane, ʻoku tohiʻi pē ia ʻi ʻolunga he Tohi Tapu. ʻO kamata he 120 ki he 134, ko e foʻi Saame ʻe 15, ʻoku tohiʻi pē ia ai ko e Saame ʻo e ʻalu hake. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa ʻeta fakamatala ko eni. Ki he Saame ʻo e ʻalu hake, ko e 120 ki he 134. Ngaahi hiva ʻo e fakafetaʻi pea mo e lotu, maʻu ia 135 ki he 144. 145 ki he 150, pe ko e fakaʻosi ia e foʻi Saame nima ko ē kimui, ʻo 45 ki he 150, ko e ngaahi tutuku ʻo e fakamālō, pea mo e ngaahi hiva tuku ʻo e ngaahi kātoanga. Ko e ngaahi meʻa mālie ʻoku fokotuʻu mai he tokotaha faʻu tohi ke ta kiʻi tokanga ange ki he meʻa mālie ko eni. Ko e ngaahi palōfisai ʻi he Saame, ʻoku ʻi he tohi ni ʻa e ngaahi lau fakaofo mo e ngaahi palōfisai kau kia Kalaisi. Solo, ʻoku maama leva kia taua he taimi ni e foʻi ʻuhinga, ē? Ka ʻoku ʻuhinga mai e foʻi konga ko eni, ko ʻene ʻunu ʻene ngaahi kau faʻu taʻanga ke kamata ke nau vavalo, kikiteʻi, palōfisai ʻa Kalaisi. ʻE hoko mai ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e foʻi meʻa mālie ko eni. Ko e ngaahi palōfisai ʻi he Saame. ʻOku ʻi he tohi ni ʻa e ngaahi lau fakaofo mo e ngaahi palōfisai kau kia Kalaisi. ʻOku lau ange ʻi ha toe tohi ʻi he Fuakava Motuʻa, tuku kehe ʻa ʻAisea hono hiki, pe lau ki ai ʻa e Fuakava Foʻou. ʻOku lau ʻa e ngaahi Saame fakapalōfisai ki ha ngaahi kaveinga pe fakakaukau lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e ngaahi falenga mamahi mo e langilangi ʻo e Mīsaia. Mafuli ʻeta talanoa pea mei he hiva ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e ngaahi fakamālō mo e faʻu taʻanga fakalotu ko ia. Kamata eni ia ke ʻaluʻalu ʻeta tohi Saame ke focus hangatonu pē supiesia kia Kalaisi. ʻIkai ko ia, Solo? Ko e ngaahi falenga mamahi pea mo e ngaahi langilangi ʻo e Mīsaia. Sio, naʻe teʻeki ai ke lea e kau palōfita, kuo lea e kau fatu Saame. Ko e ngaahi mamahi mo e fakahaofi fakaʻosi ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e konga hono ua. Tolu, ko e monūʻia he kahaʻu ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa tuʻunga he tuʻi, ko e Mīsaia ʻo ʻIsileli. Fakamatala ena foʻi konga hono tolu, ha monūʻia ʻe maʻu ʻe tautolu ko e faʻahinga tangata ʻi māmani. Toenga ko ē mei ʻIsileli. Te tau maʻu e monūʻia ʻi he kuonga ko ia ʻo makatuʻunga ʻi he fetaulaki ʻa e ʻOtua pea mo hono puleʻanga ʻIsileli. Pea ko ʻIsileli, ko e Mīsaia, ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli. ʻA e Mīsaia, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ngaahi Saame ʻo e palōfisai kau kia Kalaisi. Sio ko ena ʻoku toe fakaikiiki he tohi Saame ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi palōfisai mei he tohi Saame ʻo kau kia Kalaisi. Fonu kātoa pē ia ʻi he ʻū vahe ko ē ʻo e tohi Saame. ʻUluaki, ko e ʻaloʻi ʻo Kalaisi, maʻu ia he Saame 8. Ko hono ua, ko hono lavakiʻi ʻo Kalaisi, maʻu ia he Saame 4. Tolu, ko ʻene mamahi mo ʻene pekia, Saame 22, 41, mo e Saame 55, mo e Saame 69. 22, 41, 55, 69, kātoa, kātoa ngaahi Saame ko ia, nau ʻosi fakamatalaʻi ʻe nautolu honau kuonga, ʻa e mamahi mo ʻene pekia. Ko e taha, ko ʻene toetuʻu, maʻu ia he Saame 16. Ko e taha, ko ʻene hāʻele hake ʻo foki ki hēvani, maʻu ia he Saame 18 mo e Saame 68. Ko e taha, Kalaisi ko e tuʻi, Saame 2, 24, 45, 72, 110, pea mo e 132. Fakaʻosi, ko e Saame kehe kau kia Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ia ki he Saame kehe ʻo kau kia Kalaisi. ʻA ia ʻoku nau toe fakamatala mai ʻo fakamamafa pē kia Kalaisi pea mo ʻene pekia, kau ai Saame 23, 40, 87, 89, 102, 118. Ko e ngaahi vahevahe lalahi e kakano fakahiva. Ta ʻalu eni, kuo ta ʻalu atu eni Solo ke ta aʻu atu ki he malaʻe ko ē ʻo e mūsika, pe ko e malaʻe ko ē ʻo e fatu hiva, ʻa ia ʻoku fakamatala ia ʻe he foʻi section ko eni. Ko e faʻahinga ʻo e Saame, ʻuluaki, ko e fakamotuʻa lea. Ko e fakamotuʻa lea. Ko e misimoa. Ko e faʻahinga Saame eni ʻoku hivaʻi fakataha pea mo e tā meʻalea. Pau ke hiva fakataha e kau hiva, pea tātā e meʻalea, pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e misimoa. ʻI he tafaʻaki fakamūsika. Sila, ʻa ia ko e foʻi lea ʻe ua, ʻoku si, pea tesi, pea la, sila. Ko e faʻahinga hiva, ʻoku fai kimuʻa pea toki hoko mai ʻa e misimoa. ʻO e fakaʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa e sila ʻe 30 ʻi he tohi Saame. Talamai ko e faʻahinga hiva ko eni, sila, fakaʻilonga ko eni ʻi he hiva, ko e fakaʻilonga hiva eni. Pea ʻoku feʻunga mo e foʻi sila ʻe 30 ʻi he tohi Saame. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ko e faʻahinga hiva ʻoku fai kimuʻa. ʻUluaki hivaʻi he kau hiva, pea toki hū atu e meʻalea. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui, ʻo fakaʻosi he meʻalea ʻa e hiva. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e sila, ʻoatu pē mei he malaʻe mūsika. Ko e masikili. Ko e faʻahinga hiva, pe ko e faʻahinga fai ʻaki ʻa e fatu. ʻO e fatu ko e akonaki mo e fakahinohino. Talamai, ko e masikili, ʻoku ʻuhinga e fakaʻilonga masikili he tohi malaʻe hiva, ko e faʻahinga hiva ʻoku fai ʻaki ʻa e fatu ʻo ha akonaki mo ha fakahinohino. ʻOku ʻaonga lahi eni Solo, ʻoku ʻuhinga tatau eni mo ʻetau hiva lakalaka mo e meʻa. Ē? Hiva māʻuluʻulu, hiva lakalaka. Ko ha foʻi hisitōlia ki ha kātoanga, pea faʻu e hiva ʻo fakatatau ki ai. Ko e ʻuhinga ia e masikili. Ko e mikitami, ko e taha ko e mikitami. ʻOku ʻi ai ʻa e mikitami ʻe ono ʻi he tohi Saame. Talamai, ʻi he tohi Saame, ʻuluaki ki he 150, ʻoku ʻi ai foʻi mikitami ai ʻe ono ʻi he tohi Saame. Ko e faʻahinga Saame, ko e Saame 16, pea mo e Saame 56 ki he 60, ʻoku faingataʻa ke ʻilo hono ʻuhinga totonu, ka ʻoku pehē pē ʻe he niʻihi. ʻOku pehē pē ʻe he niʻihi, ʻoku ʻuhinga eni ki he tongi koula. ʻA e ngaahi Saame ko eni, ko ia ai kuo ui ʻe kinautolu ko e ngaahi Saame koula. Naʻe pehē, naʻe ui kinautolu ko e Saame koula, naʻa nau ui ko e Saame koula, tupu mei he koula ʻa hono ngaahi fakahinohino mo hono fakalea. Pea nau hanga leva fakahingoa ʻa e ngaahi foʻi Saame ko ia ko e Saame koula. Ko e taha, ko e Sikaione. Ko e Sikaione, ko e Saame naʻe faʻu taʻefakamita. ʻA ia ko e Saame 7. Foʻi Saame 7 pē taha, naʻe faʻu ia ʻo ʻikai ke ʻi ai hano mita, pe fakamita, pe fakanota, ʻo hangē ko ʻetau ngaahi faʻu hiva. Mahalo kiate au ko e Saame ko eni, naʻa ʻoku ofi e Saame ko eni heʻetau ngaahi hiva ko ē ʻoku kei tauhi mai hotau ngaahi siasi fakatonga ʻi Tonga. ʻA e hiva ko ē ʻoku tau ui ko e hiva usu. ʻA ē ʻoku tau ui ko e hiva usu. Ko e ʻuhinga ia Sikaione. Ko e Saame naʻe fatu taʻefakamita, ʻa ia ko e Saame 7, ʻo kātoa kātoa e Saame 7. Ko e lotu. Ko e Saame ia naʻe faʻu pē ko e ngaahi foʻi lotu. Ko e foʻi Saame ʻe nima ʻa ia, ko e Saame 17, 86, 90, 102, mo e 142. Kātoa kātoa e ngaahi foʻi Saame ko ia, ko e ngaahi foʻi lotu ia. Ka naʻe hiki pē ia he Saame ʻo hangē hano foʻi faʻu fakataʻanga. Ka ko hono moʻoni ko e lotu. Ko e Setituni, kia Setituni, ko e ngāueʻaki, kātoa e ngaahi foʻi Saame ko eni 39, 62, pea mo e 77. ʻOku ngali naʻe faʻu eni ki he fasi ʻa e faihiva lahi ko ia ʻa Tēvita naʻe ui ko Setituni. Pea fakahingoa ai pē ia ʻa e foʻi hiva ko ia, pe ko e foʻi tuʻungafasi ko ia, fakahingoa ʻaki pē ia ʻa e tangata ko ia ko Setituni. Ka ko hono fakamatala ena ʻoku ʻomai, ko e tangata, ko e fakahingoa pē ia ke hingoa e tangata, ko e faihiva lahi ʻa Tēvita naʻe ui ko Setituni. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie ʻilo ki ai, pe ʻoku fie fakamoʻoni ki ai, maʻu ia ʻi he ʻUluaki Kalonikali vahe 16 veesi 4. ʻUluaki Kalonikali vahe 16 veesi 4. Ko e ngaahi Saame tauhingoa. Naʻe ui ia ki he maʻefu ʻa e ʻaho pea mo e ngaahi lilo ʻo e lupe taʻelea. Ko e ʻuhinga pē ia ʻo e Saame, ko e ngaahi fakatauhingoa ʻo e ngaahi hingoa ʻo e ngaahi Saame. Pea ko ʻene kiʻi fakamatalaʻi mai pē ʻe he tokotaha faʻu tohi, naʻe ui ko e Saame tauhingoa, ko e ʻuhinga ia ki he taimi ʻoku maʻefu ai ʻa e ʻaho, kae lilo e lupe taʻelea. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi Saame. Ko e Saame ko e faihiva lahi, ko e Saame ki he faihiva lahi. ʻOku pehē ko e Saame ʻe 55. Ka ʻoku pehē ko e faʻu kotoa ʻa Tēvita. Mālie, faʻu kotoa ʻa Tēvita, ʻa e foʻi 55 ko ia. Ko e punake moʻoni ʻa Tēvita. Ko e Sila, ko ena ta ʻosi fakamatala ʻanenai. Ko e fakaʻilonga tuʻungafasi ʻa ia ʻoku ʻasi tuʻo 71. Sola. Ko ia. Ko e fekau ki he kautameʻa, ke tō, ke māʻolunga ange, lolotonga ʻoku hoholo e kau hiva ke nau longo. Ko hono toe fakakakato mai pē ʻeta fakamatala ʻanenai, ʻo fakamoʻoniʻi mai, ko e fakaʻilonga fakatuʻungafasi ʻa e Sila, ʻa ia ʻoku ʻasi tuʻo 71, ko e fekau ki he kautameʻa, ke tō, ke māʻolunga ange, hiki tō ʻa e meʻalea ki ʻolunga, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku hoholo e kau hiva ia ke leʻo siʻi pea nau longo. Ko e ʻuhinga ia ʻa e Sila. Ko e taimi faʻu, naʻe faʻu ia ʻi he kuonga ʻo Tēvita, pea faʻu atu e niʻihi kimuʻa atu ia ʻi he fakahē ki Pāpilone, pea kimui mai, pea ko e niʻihi naʻe hili ʻa e fakahē, pea faʻu e ngaahi Saame ʻe niʻihi he kuonga ʻo e kau Makapeo. Ko e ngaahi ngāue fakalotu ʻaki ʻa e Saame. ʻUhinga eni ke, ko e ngaahi founga ngāue fakalotu ʻaki ʻo e Saame. Saame 3 ko e Saame ʻo e pongipongi. Saame 4 ko e Saame ki he poʻuli. Saame 92 ko e Saame ki he Sāpate. Pea ko e Saame 120 ki he 134, naʻa ta fakamatala ʻanenai kimuʻa atu, ko e Saame ʻo e ʻalu hake. ʻI he tuʻunga ko ē ʻo e Saame ʻalu hake, Solo, ʻoku ʻi ai e kiʻi tō kehekehe ai ʻa ʻĒsela pea mo e kau faʻu. ʻOku pehē ʻe ʻĒsela ko e ʻuhinga ʻo e Saame ʻo e ʻalu hake, ki he taimi ko ē naʻe fakafoki mai ai ʻe Kōlesi e kau ʻIsileli mo e kau Siuta, fakafoki mai ko ē mei Pāpilone. ʻI he tuʻutuʻuni ko ē ʻa Kōlesi ke nau foki mai ki honau fonua. Pea ko e foki mai ko ia pea pehē leva ʻe ʻĒsela, ko e ʻuhinga ia e Saame ʻo e ʻalu hake, ko ʻenau hiva fiefia mo foki ʻapi. ʻI he fakamatala ia ʻe taha ʻoku pehē ʻe nautolu ia, ko e ngaahi kātoanga kotoa pē ia ʻa e kau Siu fakataʻu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau fakaholo ai ko ē ke ō ki Selusalema ke ō hū ki he temipale, pea ʻoku ʻuhinga ki ai e Saame ʻo e ʻalu hake. Kae kehe, ko ʻeta fakamatalaʻi pē taua, ko e tafaʻaki ʻe ua, ko e hā pē tafaʻaki ʻoku ke tui ki ai, pea ko e tafaʻaki ʻoku moʻoni kia koe. Pea, ko e founga ngāue fakalotu ʻaki, ʻio, ko ia ena toe ʻosi ʻeta fakamatala ki ai. ʻOku pehē ʻe ʻĒsela, ʻa eni pē naʻa ta fakamatala ki ai. Pea, ko e 18, ko e Saame ʻo e hao ʻa Tēvita, pea mei hono ngaahi fili. Maʻu ia Saame 18. Saame 60, ko e ikunaʻi ʻe Soape ʻa ʻĪtomi. Ko e Saame 51, Ko e tō ʻa Tēvita ʻia Patisepa. Ko e Saame 2 mo e Saame 3, ko e hola ʻa Tēvita meia ʻApisalome, pe ko hono foha. Ko e faʻahinga ʻo e ngaahi Saame, ko e ngaahi ta hopo mai eni ki loto, ki he kakano ʻo e ngaahi Saame ʻe Solo. Ko e ʻuluaki, ko e Saame ʻo e akonaki, Saame 119, veesi 19. Saame ʻo e akonaki. Ua, ko e Saame tāpuaki. Maʻu ia Saame 1, 5, 7, 9, 12, 17, 24, 25, 32, 34, 36, 37, 50, 52, 53, 58, 73, 75, 84, 91, 92, 112, 121, 125, 127, 128 mo e 133. Saame kātoa, kātoa ko ia. Ka ke lau ai, ko e Saame ʻo e maʻu tāpuaki. Ko e Saame ʻo e maumau taimi ʻa e moʻui. Maʻu ia ia 39, 49, 90. Saame fekauʻaki mo e moʻui maumau taimi, mo e fakapikopiko, maʻu ia ia 39, 49, 90. Ko e Saame ki he fatongia ʻo e kau pule. Maʻu ia ʻi he Saame 82, 101. Ko e Saame ki he fakatomala. Maʻu ia ʻi he Saame 6, 32, 38, 51, 102, 103, 143. Saame ʻo e fakafisi mei ha fatongia, pe ngāue, pe tuʻunga, pe lakanga, pe ko haʻate moʻui fakakalisitiane, pea te holomui, pea te hinga. Maʻu kātoa ia, ia 3, 16, 27, 31, 54, 56, 57, 61, 62, 143. Saame ʻo e angamaʻa. Saame eni ʻoku manako maʻu pē talavou mo e finemui ke nau lau ai, ʻa e Saame ʻo e angamaʻa. Maʻu ia 13, 22, 60, 77, 88, 143. Saame ʻo e faingataʻa, maʻu ia ia 4, 5, 11, 28, 41, 55, 59, 64, 70, 109, 120, 140, 141, 142. Saame ʻo e lavea ʻo e loto pe kafo e loto pe ko e lavea ʻa e moʻui. Maʻu ia ia Saame 44, 60, 71, 80, 89, 94, 102, 129, 137. Saame ki he fakatanga lotu. Maʻu ia ia 42, 43, 64, 84. Saame ʻo e kole, 20, 67, 122, 132, 144. Saame ʻo e tauhi fakapalofitenisi ʻa e ʻOtua ʻi he faʻahinga ʻo e tangata, 23, 34, 35, 91, 100, 103, 107, 117, 121, 145, 146. Saame ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Maʻu ia Saame 8, 119, 24, 29, 33, 47, 50, 65, 66, 76, 77, 93, 95, 96, 97, 99, 104, 111, 113, 114, 115, 134, 139, 147, 148, 150. ʻA ia ko e Saame tāpuni ia. Ko e Saame ʻo e fakafetaʻi. Maʻu ia ia Saame 9, 18, 22, 30, 34, 40, 75, 66, 68, 103, 108, 116, 118, 138, 144. Saame ʻo e ʻofa fakafonua. Saame, maʻu ia Saame 46, 48, 65, 66, 68, 76, 81, 85, 98, 105, 124, 126, 129, 135, 136, 149. Solo, ko ʻene kātokātoa ʻene kaʻanga ʻo e tohi Saame. He ta hanga fakamatalaʻi hono puipuituʻa, kau tangata kotoa naʻa nau faʻu, mo ʻenau ngaahi supiesi kehekehe, ʻo fakatahaʻi ki ha kulupu pē taha, pea mo hono ʻomai e taʻanga ko ia e tohi Saame pe ko e tohi himi, ʻo fakapipiki ki he ngaahi meʻalea ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Siu. Solo, ko ʻene kātokātoa ia, pea fakafoki atu, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tokanga ki ai, Solo, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e kotoa pē ia ʻo e polokalama ʻoku ta ala fakahoko ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e taimi. Faifekau, ka te u ʻoatu pē kapau ko ha meʻa ʻoku ke loto ke fakamāʻopoʻopo ki ai. Solo, mālō ʻaupito e mau faingamālie, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻA e mahuʻinga ʻo e lēsoni fakafolofola he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻe Solo ʻo e tui ʻa ʻĒpalahame. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ki he tangata kotoa pē, fefine kotoa pē, ke ʻi ai haʻane fifili, ke ʻi ai haʻane fifili pe ko haʻane hanga fulifulihi pe fokifokihi fanga e fakatapu. ʻA e faʻahinga tui kotoa pē ʻoku longoaʻa ai ʻa māmani, ko e fakatefito ʻoku talanoa pehē koeʻuhi ko e longoaʻa ʻa māmani. Koeʻuhi ke tau ʻilo kuo ʻosi tala fakamahino he folofola, ko e makatuʻunga ko Sīsū Kalaisi ʻe fai ai e taulanga. Solo, ko e finangalo lelei e ʻOtua ke tau tuʻumālie. Ko e finangalo lelei e ʻOtua ke tau ngāue, ke tau tuʻumālie, pea ke tau ʻofa ki he kakai, ʻofa ki he ʻOtua pea mo ʻaki e koloa. Pea tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e paʻanga. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e koloa kotoa pē māmani ko eni. ʻOku ʻikai ke tapu ʻi he malaʻe ʻo e Tohi Tapu, pe ko e malaʻe ʻo e lotu, ke tau masiva. Pea kuo ʻosi ʻi ai e fihiaʻanga e kau tuʻumālie tokolahi, koeʻuhi he ko e tokotaha kotoa pē ʻoku tuʻumālie, ʻoku ʻi ai e ʻinasi ia e masiva ai. Naʻa ta ʻosi polokalama ai kimuʻa Solo, ē. Pea ko e mahuʻinga ia kiate au e ʻaho ni. Ko hono toe fakamanatu mai he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e tui ʻa ʻĒpalahame. ʻA ia ko e veesi mei he folofola ʻoku pehē, ko tui ko e feilaulauʻaki ʻe ʻĒpalahame ʻa ʻAisake ʻi hono ʻahiʻahiʻi naʻe fai. Pea ʻoku maʻu ia ʻi he Hepelū vahe 11 veesi 17. Ko e fakamatala ki he mahuʻinga e tui. Ko e tui ki he ʻOtua, ko e tāpuaki ia Solo. Pea ko e mahuʻinga ʻetau fai e langa, ke tau langa, langa e Puleʻanga Tonga. ʻA ia ko ʻeku sio mei he tafaʻaki e folofola, ko e masivaʻanga, ʻikai ke ʻi ai ha pou fefeka e Fale Alea. Ke tuʻu ʻa e Fale Alea ʻi he Tohi Tapu. Manatuʻi naʻa ta lave kimuʻa, naʻe fatu e konisitūtone ʻo fakatefito hono unu atu e ngaahi pou pea mei he Tohi Tapu ʻo fatu ʻaki e konisitūtone. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou sio ʻaki ki he Fale Alea. ʻOku holofa e Fale Alea, koeʻuhi ko e ʻikai ʻi ai ha foʻi tui. Ko e meʻa ko ē ki he poto, fuʻu ʻovu, tōtuʻa ia. Ko e meʻa ko ē ki he aʻusia, tōtuʻa ia. Ko e meʻa ko ē ki he koloaʻia, tōtuʻa ia. Ko e meʻa ko ē ki he sevāniti, ko e pēsoni vai mo e tauveli. ʻIkai ke maʻu. Pea ko e te ke ʻilo pē koe. Ko ʻene fāfā kovi pe longoaʻa mai pē tama ko ē, longoaʻa tama ko ē. Ko e kakai ʻa e ʻEiki nau fakafanongo. Fefeka, molū, matangia, haʻu, afā ʻa hiohio, pau ke te ongoʻi toka e melino ʻa e ʻOtua ʻi ho loto. Ka te fanongo ki he ʻuhinga, ke toki hanga he Laumālie ʻo vete mai ʻuhinga. Pea ko e mahuʻinga ko ē, ko e tōnounou ko ē, ʻoku ou lava sio fakalaumālie ki ai ki he fale. ʻOku ou lava ʻilo ʻa e masiva ʻangoʻango e toʻu tangata ʻi he kelesi, ke nau lava ʻo fai e fefakamolemoleʻaki, ka nau feinga ke nau kukufi ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni, mo e totonu, fakamaau totonu, pea mo e melino, pea mo e feʻofaʻaki. Solo, mahalo ko e kātoa pē ia ʻa e kiʻi faleʻi, mo e, he potohi, mo e fakamamafa, e potohi ʻo e ʻaho ni, ʻi he kaveinga ko ia, ko e tui ʻa ʻĒpalahame, mo e fakaʻamu ke tau aʻu kotoa pē ki he tui faka-ʻĒpalahame, koeʻuhi kae tuʻuloa hotau fāmili, pea ke tau moʻui fiefia, pea ʻikai ngata ai kae fiefia e hoa, fiefia e fānau, fiefia e fanga mokopuna, pea fiefia pea mo e siasi, mo e kau faifekau, mo e puleʻanga foki. Kau fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē mou afea tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kole fakamolemole atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke taau pe tuha ʻa e fakafeangai mo e fakamatala ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou luva atu ʻa e fakamolemole atu kia kimoutolu, ko hono ʻuhinga, koeʻuhi ko e tuʻu kehekehe ʻeta tui. Meʻa pē ʻoku ou kole, faingamālie e polokalama ni. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ta tatau ai, ta nima taha ʻo fononga fakataha. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ta kehekehe ai, lī mai ho nima, kae lī atu hoku nima. Fakaʻapaʻapa mai koe ki heʻeku kehe, pea u fakaʻapaʻapaʻi au ho kehe. Solo, fakamālō atu kiate koe, kae ʻumaʻā e polokalama ʻa e Viponi, ʻi he kei ʻomi faingamālie mei he Laumālie ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke fakahoko hota fatongia totonu, ko e fakamaama mei he folofola ʻa ʻene kakai, ka ko e kakai Tonga. Mālō ʻaupito, mou meʻa. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava ko ia e polokalama ki he ʻaho ni, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou kau mo kimaua ʻi he polokalama uike kotoa pē, fakaafeʻi atu kimoutolu ki he taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa. Mālō Solo.